Итинник курдук. Бу таптыыр ойоххор холобур эн эмиэ хайдах кыһыраттаахыны. Бу оҕолоруҥ ийэлэригэр диэбит курдук. Онтугун эмиэ били урут киирэн харалар күн холобура атааннаспыт туох мунньуллар таа эмиэ. Ону ууллара эбиһэҕин. Ону дьахталлар билбэттэр ону били эйдэрин кэрбээ да кэрбээ, кэбий да кэбий. Оннуккун, манныккын дии-диилэр. Онту өйдөрө били тардыллаа ламаһа дьэр буолла. Күүрэ алама, хаһан да били эппитим тутуоламмаһа дьэр буолла. Хаһан эрэ төлө бара алым тукайдара. Ол же ойоҕун кырбыыр хайыр диитэрэн баран ду. Хайаан эмиэ аргылыын бараллар, эмиэ ол атын киһини кырбыырды төлө баран холобура. Ити курдук ол иһин бэйэ-бэйэни ытыктаан инник аалсааһын иһин ох буолуохтаах буолла. Икки сүрэх холбостоҕуна бу таҥара айбытынан отой холор биир киһи таһымыттан хас да бүк үрдүк буолар. Иккиэн отой биир уолу көрөннөр бэйэ-бэйэлэрин ытыктаһан, таптаһан олорор буоллахтарына бу дьиэ кэргэн наһаа үчүгэй эрэ просто туохтаах буолар, хитиилээх буолар. Тоҕо диэтэххинэ туох барыта хамсааһын орто дойдуга эр киһи алгыһынан эрэ барар. Эр киһи алгыһынан кини көҥүллүүр буоллаҕына, баар ойоҕо да иһитиһиилээх буолуо диэбит. Араа-бараа буоллун да, арахсыы бараала, дьиэ кэргэн ааттан тахаан буолла. Адьас эр киһини иһин биир кини үрдүк истэр, үрдүк тутар буоллаҕына эрэ ыал буолан олороллор буоллаҕа дии. Биитэр эрэ бэйэтэ хамсааһына барыта табылла турар. Ол онно бу дьахтара холобура үчүгэй буоллаҕына ойоҕо дьахтар холобура айылҕаттан тапталы угуйа кэлэр орто дойдуга. Бу истиҥ иһирэх таҥара иэйиитин. Кини аккумулятор курдук. Барыларын иитэ сылдьар. Киниэхэ ол күүс кэлэ турар айылҕаттан. Ол күүстэрин хатаан туһаммаккалар билигин уҥулларан эбиһэннэр төттөрүтүн кынаттана харбыйа сылдьаллар. Бу оҕолорун, эрдэрин бэйэлэрэ да билбэттэр да өтөбүн систиэмэ үлэлии турар оннук гынарга. Аны буолла тоҕо түһэттэрдинэ хайаатын вибрациялары сразу түһэр дьахталлар кэннэрэ. Это эрдэ киһи кэннэ көҥүл биэрбит буоллаҕына кистээннэр түһэттэр оҥорохтор. Ити улахан аньыы эмиэ. Инньэ гынаннар били бэйэлэрэ да билбэттэринэн ол үрдүкү таптал кинилэргэ кэлбэт. Хиддааҕынан ороллор. Хиддааҕы таптал уонна үрдүкү таптал диэн баар эбит аны. Ол аата таҥара таптала уонна хиддааҕы киһи кини сирдээҕэ диэн. Ол аата туох диэн тугу эрэ көрдөөһүннээх мин эйиин оннук гыммытым ону эн миэхэ инник гынаҕын диэбит курдук ол аата мин эйиин таптаабаппын диэбит курдук оттон тугум буоллаҕына таҥара таптала диэн ол аата туох буолла холобур оҕоҕун эн холобур куһаҕаҥҥын ин диэбэккин батта иһин биир аҥаардастыы сөбүлүүгүн дигиннини муҥура суох оннук буолуохтаах бу ойоҕун дуу эрин дуу эмиэ оннук буолуохтаах холобура Итининэн итиннэн халайтаран дьиэ кэргэн олорор буоллаҕына, ол аата биһиги оҕолорбутун итинник буолалларын туһугар бэйэбит отой көнө дьон буолуохтаахпыт, хаһан да таҕыстыахтаахпыт, наар барыта үчүгэйинэн, үчүгэйинэн. Билигин дьону өйдөөн көрөр бэйэ хас биирдии киһи бэйэҕитин да тутан көрүҥ. Тугунан эрэ халай туох эрэ өй киирэр буоллаҕына, бу мин кутталым этэр дуу? Үрдүк бэйэм сүрэҕим этэр дуу диэн. Куттал этэр наар буолан. Куруук оннук буолар. Кутталы эбигинэ сылдьар наар маннык. Ол эмиэ туола бааһын киирээһин. Куттал эмиэ улахан туох. Намыһах вибрацияны берди. Герцанан бэлиэтииллэр. Это дьол туга бачча герца, намыһах кини бачча герца диэн үрдүк тэтимнэр. Дьон ол тоҕо мин ону туохтуохтаахпын дииллэр дьоннор. Араарыахтаахпыны. Тоҕо үрдүк тэтимнээх буолуохтаахпыны. Ону да билигин квантовый переход диэн бара турар. Ол аата биһиги галактикабыт фотоннай пояс диэн киирэр. Атын энергиялар кэлэ тураллар билигин. Отту сүрдээх күүстээх. Ол күүстээх энергияларга туох намыһах тэтимнээх киһи сатаан олорбот. Сүрэҕэ тохтоон дуу, хайаан дуу, маннык инсульдаан сыыйа бара туруохтара иһит курдук. Ол быарыыга ылларан хайаан иһин. Ол иһин тэтиммит үрдүк буоллаҕына, биһи олорор кыахтаахпыт диэбит курдук. Били частота Шумана диэн бар дии эмиэ бэйэтэ тэтимнээх хас этэй эһэтте ыһылай аҕыс алта ыһылай аҕыс этэ дуу тэтимнээх этэ хас эмэ сүүһүнэн ыллар билин бөһүнчаҕа тиийбит күн күҥҥэ ити вспышкалар буолуохтарын эйэн билин 200 чаҕа 100 бөһүнчаҕа килогерцайа турар энергия. Ол иһин били оччотооҕу туруктаайын буолуохпутун сөп ханан эрэ төбөбүт ыалдьан турар оннук маннык иһин холобура. Ити барыта биһиги туох хамсааһын. Ол аата биһи ис-испититтэн бэйэбит буор куппут, органнарбыт барыта уларыйа тураллар. Билин хаҥа ити үрдүк тэтимҥэ уларыйарга үлэлииргэ, сылдьарга. Ити итинник квантовай тугунан эмиэ оннук быһаарыллар холобура. Мин арыыча судургутук быһаарабын буолла. Бэйэм өйдөөбүппүнэн. Атак атаҕастабыл диэн оччоҕуна эн атаҕастабылга түбэстэххинэ хайдах хоруйдуохтааххыный? Холобур, оҕобун атаҕастаатахтара мин эмиэ тиэмин тэҥҥэ аахсыахтаах аахсыахтаахпын бу киһини кытта хайыахтаахпын эмиэ оччоҕо. Оттон эйэ-дэмнээхтик быһа саатахтааххын буолла. Төһө кыалларынан. Өйдүүгүн ди билиин холобура билиин наһааны куотах дьон арыһымнаабыт урук курдук буотах. Онто былыр тоҕуонуларга ханаан көр икки уол ханныларынан охсуһан аастылар даҕаны улус уулан эттэһии аҕаланар. Киһи өлүүлээҕин. Бу иэдээн бутах бу. Илэ бааһылар хаамаха дьэ бутахтар да бу холобура. Билиҥҥи дьон оннук ботохтор, арыйчы билиҥҥи оҕолор отой оннук буолтар. О, алҕас мааһа тураллар холобура. Ону билиҥҥи оҕолор ханнаҕастар туһунан куттар эти. Аныгы билиҥҥи оҕолор Кинилэр бу орто дойдуну уларыта кэллилэр, кэлбит оҕолор. Ол иһин биһи уолаттарбытын индивидуальчилин диибин дии-дии били урукку курдук кыһатаммат кинилэр атын туохтаах оҕолор, атын аналлаах кэллэхтэрэ ытык ыйаахтаах. Киһи бэрин барыта ханныахтаах, налыйыахтаах. Оннук кэмнэр кэллилэр. Бэйэҥ курдук көрүөхтаах былаан буолла. Оо, билин ол барыта уларыйа турар. Ити үөһэттэн таҥара дьайыыта барыта туһунан. Туох диэн ыйыттыҥ этэй? Тэҥҥэ аахсабыт дуо? Аа, уһуох барытын эйдэннээх тахсах. Күүркэйи иһин биир күүркэйини утары үөскэтэр. Агрессия порождает агрессию. Ол хантан да хайаабаккын. Ону. Ол ону былыр ити хатаабыт эбит Иисус Христос. Били биир өттүнэн биэрдэттэн биир өттүн тоһойон биэрдинчэ ону били хадда эрэ утары барыма диэн этэ хатыр бу. Кини холобура. Сыыһа өйдөөбүттэр ааһа. Барыта ырдыгынан баһар саатыахтаахпыт. Дьон да оннук буолбута. Наһаа урукку курдук били хайаабаттар. Отонну дьоннор тутатына баран да иһиэхтэрэ буолуо улаханнык хайаабыт дьоннор билигин. Кыыһыран турбут диэн уордайбыт дьоннор. Уордайыын улахан эрэттээни инсулин сүрэҕэ тохтоон хаалан Билигин барыта ырдыгына, билигин барыта ырдыгына. Оннук өйө кэллэ. Уларыйа барыта үчүгэй буолуо. Куттаныма. Оттон оннукка хайдах маннык санааҕа кэлбиккини бастаан эмиэ хим биир киһи киһи курдук элбэх туох хылаастаҕа диэбиккин лэппиккитигэ сылдьан наар билиилиини көһүс саҕын туора хантан арыллан кэлэр бэйэтэ били оннук баарын этиттэриин диэбэппин улаханнаан баппын атын дьоҥҥо этиттэрии кэлэрин истэбин холобура миэхэ буолбатаҕына миэхэ буоллаҕына бэйэтэ арыллыы курдук кэлэр тугу эрэ ити хороҕон ити эттим дии итинник эбит иннити бэйэм арыйыыларым холобура дьон сыһыан аха итинник эйгэ аһартахына бэйэтинник көтөн туора өйдөбүллэр кэлэн түһэллэр бэйэлэрэ Онтукаҕын эн салгыы хайыннарын бирээн буолаҕын ааҕаан дьону кытта алтыһан Ютубка билин хата элбэх баай туох баар эмиэ дии хатаана ырдык дьоннор үөрэтэллэр. Эзотериканы тугун аһаардаах холобура. Мин эзотериканы уонна былыргы хахай итэҕэлин холбоо холбуубун бэйэм. Ону сөбүлээбэттэр эмиэ. Били консерватордар диэбит курдук былыргыны тутуһааты дьоннор ону сөбүлээбэттэр холобура. Ол былыр хас эмэ тыһыынча ханараа түөрт дьоҥҥо быһаарар ньымалара буллаа. Билиҥки атыннык быһаарыахтааххын диибин мин холобура. Хин биир оннук хүгүрүйэбин, хин биир хиэрэ туомун оҥоробун, барыта айылабын, барытын ааттыыбын иһин хин биир. Ол гынан мин били дьоҥҥо быһаарарбар атыннык быһаарабын холобура былыргылыы буолбатах. Ити үрдүк да тиим, ырдык да тиим мин диэммин итинник быһаарабын холобура. Аныгы киһи наһаа үчүгэй тиийэр холобур. А то тоҕо биир итэҕэлгэ кэлбэппитий? Эмиэ ити эппит хоруйум кэллэ дии. Дьон тус-туһунан туу ааҕа кэллэҕэ дии. Тус-туһунан. Биир халып киллэрээспэккин. Аны хайына этэр этэ. Сурукка биһаха итэҕэлэ киирдэ даҕаны итэҕэл буолан бүтэр диэн. Эмиэ били секта буолан Маннык эрэ буолуохтаах диэн. Ону буһуруйбут киһиттээҕэр холобура төһө майдарыылаах киһи кэлиэ дии. Үөскүө дии. Атыннык ону хоруйан таһааран холобура ырытан диэбиккит. Ол иһин киһи бэйэтэ тиийиэхтээх барыта бэйэтин өйүнэн. Уонна сүрүн туох диэххэ тутуһуу диэххэ дуу критерий бу нууччалыктахха. Эн бэйэҥ хааныҥ кэҥиэн баҕарар буоллаххына удьуоруҥ оҕолоргор, ол кэскилиҥ. Эн тиэрдэҕин бу итэҕэли оҕолоргор. Ол харатаала дуу, ол үс түмсүүлэр дуу, силистэр дуу, ол ким этэр аар айыы итэҕэлэ дуу, тэрис дуу, элбэхтэр бадьыгына сүүрээннэр. Кинилэр эн хайаабаттар эн иитэҕин бэйэҥ оҕоҕун. Эн моойулнуҥ. Тус бэйэҥ эрэ. Ол иһин барытын мин барыларыгар үөрэниҥ диибин. Бары сөпкө этэллэр диибин. Хин биир били аттарыы бар хаһан баар. Теория относительности диэн буолар. Аттарыы хин биир бар. Маннык буолар диэн ханна да суох. Хин биир. Кинилэр үөрэхтэриттэн бэйэм Үчүгэй диэн ааппын өйдөөбүппүн ылабын, онтон ылабын, мин уруналарга мүөрүм Ити курдук. Барытыттан маннык ылан ылан бааһын биир миэхэ хэп диэн аабыккын ылаһан холобура. Уонна бары хэп кэтэллэр тоҕо диэтэххэ бары билэһин биир таҥараҕа тиэрдэллэр буолла. Ким эрэ онон барар, ким эрэ манан барар, ким эрэ эргийэн барар диэбит курдук. Тус туһунан хуунан окомо баран да тиэрдэллэр буолла. Оннук буолуохтаах даҕаны. Онон биһи өтиһи мөккүһүөхтаахпыт онтон. Ол иһин отон хахатаҕара баччааҥҥа диэри баар уостан уоска баран иһэр. Хурка киирдэ да этэбин дии. Дьоҥҥо өйдөөбөт дьон ини туох оҥоттор аһатыыллар, эмиэ бии-билии курдук уруттар аһатыыллар. Ити Атын сыыһа. итэҕэллэр курдук. Атын итэҕэллэр курдук. Ити сыыһа. Оннук буолла даҕаны хахатаҕала итэҕэлэн буола итэҕэл буолан бүтэр буолла. Оттон оҕо холобур ыраас диигин но холобур сорох оҕо олох истибэт оҕолору бааллар этэ. Ол тохтон буолуо дии саныыгын холобур. Киһи тылын истибэт, ылыммат, өсөһөр, хайыыр. Кыра эрдэҕиттэн оннук. Ол оҕону хайдах таһыйбакка иитиэхтээхпин кыра таһыйыахтаах. Мин муҥура тээччи буолбатахпын оттон ким билэр оттон витамины тиийбэт буолан буолан эмиэ хэп гиперактивность эмэ баар буолар. Витамины тиийбэт. Витамины үчүгэй биэрэхтээххин холобура натуральнайы оттон мастан оҥоһуллубут витаминнэри аптеканың буолбатах. Ол сыаналаах буолар холобура. Оннук эмиэ уоскуйаллар оҕолор. Саар туары доруобуйата Аха, оннук эмиэ буолуон өттөх сөп. буолуон сөп да. Баҕар эмиэ оннук олоҕу ааһа кэлбит оҕо буолуону хайдах даҕаны тохтор бэйэтэ айылҕата оннук анньаһдьыт. Тохтотор кэҥ холобур диэн этим. Отойун би төрүтүн була сатыахтаан буолуо дии. Отойун була сатыыгын кынамма тоо айбыт таҥара бэйэтэ билэр буолла. Барытыгар биир хору суох буолла. Маннык буолар дии. Мин төтөтө бэйэм оҕолорбор оннук тугум суох үчүгэй курдуктар этэҥҥэ. Дьиэ кэргэнин олорон игин оонньуубут дуу, тугу эмэ тэҥҥэ тугу эмэ гынаҕыт дуу? Атын оннук баа буоллаа дии. Биһи тойдурбутун сөбүлүүбүт. Той диэн бырааһынньык диэн. Ахалыы махара бар мустан тойдурбутун сөбүлүүбүт. Аймах мустан ити оҕоҕо наһаа үчүгэй дьайар холобура. Эбээлиин, эһээлиин диэбит курдук бары баар буолуо буоллаҕа дии. Таайдара, абаҕалара билиннэр. Ону биһиги отон ыччаттар эмиэ. Итинник оҕо элбэх ылынар эмиэ. Туом үлэлэри, эмиэ сиргэ сир астыы, эпиккырыл бултуу, ити барыта үгэс буолан биир. Үлэ буоллун эмиэ иһин биир субботниктуу бары холобура аас тиэргэммитин таххан хомуйуоххайбыт. Ханна баар оннук баар буоллаҕа дии. Оонньуу, оонньуур этим. Эр киһи хайаан даҕаны һыгынньах этинэн оҕону кытта баһыстыахтаах. Ол билиҥҥи улахан оҕолорум оннооҕор оонньоһо сыталларын сөбүлүү кэлэн киэһэ кэлэннэр дэлби массаатынан таптатан таптатан маан дьэ били бэйэлэрин хостор барытыйаллар баччааҥҥы диэри холобура улахан дьон да бу дьиҥинэ ол курдук оҕо мин били бэйэбинэн өйдүүбүн аҕабар наһаа ыстыахпын иһин тустуохпун иһин баҕарар иһин буолла ону наар өттү ылайаҥ ман кэлэ айыкка бадьыстаама диэммин үүнэ буолла Аттыан мээнэ хыта-хата-хата хаатар хытын да ылаҥҥым гараж сытын табаах баһытын быһыппар буллаани. Астынаан диэбит курдук ол ону билэр буоламмын ото хайаан даҕаны тустан хайаан оонньоон ан мин тугум диэн туох этэ хас киэһэ аайы ол бу Ити сказка номох номохтору кэпсиир этим. Оҕо номоҕун, улахан киинин буолбуту буолары боотурду тустарынан хороор бэйэм айабын холобура. Икки кыра буоллахпын буолан этэбин бу. Аныгылыы кэпсиибин. Утуктуу сытаммын. Былыр былыр ыраах ыраах аны мыраан үрдү мыраан анныгар олоробун. Ону мыраан ындарааччыгар алааска күөл кытыытыгар балаҕаҥҥа эмээхин оҕонньордоох эмээхин олорбуттар үһү. Суотабайдаахтар үһү, суотабайдар олорон эрэр үһү, ону уола сиэннэригэр астыын аҕалыҥ диэн эппиттэр үһүн диибин холобура. Онно батарея олоро аалбыт үһү диибин. Дьэ уонна онно уолаттар дьэ аттыларыгар аттарыгар ындыыланан оптовойга бараннар дьэ куйахтарын охторун ыланнар айанныыллар дьэ уот уһутаакы кэлэрин диэбин мураан анныттан кыһыл уот харахтара тыгаллар дьэ онно эһэлэр бөрөлөр инди онно иин ай айан кэпсиир этим ара бии сырда уолум иккилэ айан быһылаахтары буолум мин эрэл боотурбун диэн хааматылы сылдьар арай хөгүнньэх онто ыла эрэл боотур диэн баччааҥҥа дьырааттаах Онон арай мин ол боотурду тустарынан кэпсээбэт буоллум. Эмиэ биһи курдук я Илья Муромец диэтим. Русский богатырь. Вот оннук это вот биһи ана ким да кэпсээччи туох дии. Оннук ба. Билигин буоллаҕына ити туохха тиийэммин ити бичиккэ баар туохтарын барытын бүтэрбитим. Онтон нууччалыы тылбаастыы сатыыр этим. Ити курдук. Ону кэлин ити итинник бөлөхтөргө баарбын билигин холобура олоҥхото ааҕыҥ дииллэр. Олоҥхо наһаа үчүгэй иитэр үһү. Бэйэ бэйэҥ даҕаны хатылын билэр буолаҕын, тугуҥ эрэ уһуктан биир хаамытыгар баар бу, удьуорбутугар уһуктан уһуктар. Ону оҕоҥ эмиэ ытааран, телефонун иһин быдьаан лаан булла. Уһутааран били тыл, тыл, аны тылдьытынан көрөҥҥүн тылбаастыгын русская, якутская диэн холобура. Э, саха тылыттан нуучча тылыгар бу холобур. Оччотугар биирдэ уолтатын өйдөөтө даҕаны кини холобур туохтуур, өйдөөн хаалар. Оччо кистээн ыыппат. Ити курдук. Бэйэм, мин бэйэм да оннук үөрэммитим. 32-биттэн 33-пэр диэри ааҕар, ону хоруйа диэн буолбутум. Бэйэм билин учугал аһарым буоламмын отой туох этим, балык этим. Абытай. О, хаһан эрэ быһа биэриигэ манна кэлэммин кыбыстыбытым дии. Онтон дьэ үөрэтэн барбытым дии. Хаха биэриитигэр кэлэҕин. Били хаҥа өрөгөйдүү сылдьар кэммитигэр. Аҕалыы хаҥараны хаҥаран бу нет проблем ин диибит. Ол Панаев төлөлү. Кини мен уус майа менник букуйа хаҥара. Онтон кэлэн кутай астым хайда хатыырбынан. О комиссар кыбыһынным аҕай. Это хайдах төрөөбүт тылбын билбэппин. Маннык буолуохтаах буоллаа дьэ. Дьэ онтон аҕалаан дьэ ол хахам уһуктан киирэн барбыта. Аны билигин аһара хаха буолар куттала диэбит курдук. Ааспытым хатан хаха баахаты киирэрин барытын. Өйдөөтөҕүм дьэ сыыһатын. Эмиэ мөккүһүү бөҕөтө, этиһии бөҕөтө буолар этэ. Бөлөхтөргө билигин буола таннарытын ase маннык тугу хайыыбын. Барыта сырдыгынан оҕо этиһимэҥ өхсүмэҥ диэн. Куһаҕан энергия таххабыт ситиһаатыгын. Куһаҕаны ыытымаҥ диибин. Оннук маннык видеолар бааллар батта киһи куттанар тугу тоҕо маннык ыытааты бөлөххө диибин. Үөрүү-көтүү барыта сырдык буолуохтаах. Билэ бэскэ кинилэр көрөр эмиэ үчүгэй батта. Легенда номер 17 диэн холобура. Оннук курдук устубуттар дэмиэ. Итинник иин кинилэри көрөтаах киһи маннык үөрэн көтөн доҕордоһуу диэбит курдук. Ото киһини түһэрэр хара туохтаах туохтары көрө көрбөккүн ол иһин биир дьайар эмиэ түһэҕэр дьайа турар туох барыта дьайар. Ити курдук. Оттон оҕо били тугунан ылынар буоллаа хараҕынан Онно тугу хайааччы кинигэ аахтарааччыгын дуу уонна билигин Дьэ билинэбин кинигэни хатаан аахтарбатым. Билиҥҥи оҕо отой хайыыр. Ыарырҕатар тоҕо эрэ. Итини билинэбин итини баҕас. Хатаан хайаабатым. Түн ааҕыллар ини. Кэмэ кэллэҕинэ кинигэ татылааһабын оҕолорбор иһиннэрбэр диэн. Саха көрдөрөр компания Току диэн канал арыйда. Это кыраларга шөбө быһылаах аха. Хайгыыллар дьоннор. Сахалыы. Билин дьэһиэннэрим кэллэхтэринэ хайыам дии. Эмиэ ол онно онон ыытарым буолуо биир. Мен улааттахтара дии билигин. Аа, улаатан бу. Билигин итини көрбөппүт. Хотору иһиндэн кэлэттэн да дьарыктанан барыллыы иһин биир оттон мин илиибинэн бараллар буолуо минне диир. Ону дьоннор күлэллэрэ. Хата оннук ханаалаабыттар дуу диэн арай биирдэ айаннаан иһэн оскуолата дьэн истэхпинэ оҕолоннохпуна оҕолорбун көрөөр үчүгэйдик миин ииппин курдук иитээрин диир. Ону эн барытын билэҕин батта диир. Итэҕэлэ да эйиэхэ барытын үөрэппитим батта бэйэҥ иитиэн диибин ба. Итинник эмиэ айаннаан иһэн этэр. Оо дьэ хахалар сүтэрбит буолуо аҕайа отучча төрдөн чаһылынан диир. Тоҕо диибин? Барын учулай хаҥара сылдьаллар диир. Айыы кыһа үрэннэ буолла кыра оҕолорун барын учулай хаҥараллар онно хэттистэн хаҕалаан диэбит курдук. Хэттистэр өссө өйдүүллэр. Онтон аллара билбэттэр холобур ону иннэ диир. Онто эн оҕолорго үөрэтиэҥ да хахалыы хаҥанын үөрэппэккэбин диэн оччоҕо өтүөхпүтүй хаһан баар киһи бэйэтинэн кыахтаах кими да буруйдуохтаах. Хайа эрэ правительство оннук маннык диэн наар буруйдаан тахалларбат суох. Барыта бэйэҕиттэн тутулуктаах. Онну оннук ылыныахтааххын тугу барытын. Мин тугу гынабыный, мин хайыахтаахпыный. Бэйэҕиттэн тутулуктаах оҥор. Бастаан бэйэҥ уларый, дьиэ кэргэниҥ, аймах онто сыыйа улаатан иһиэ буолла. Хас биирдии киһи оннук гынааттан дьон сэргэ барыта уларый өйү санаата уларыйар буолла тэҥҥэ. Ону ити киһи хомойор холобура айаннаан истэххэ бөхтөрүн хака буолаттар быра табахтаан бүттүлэр. Тэ ол бычоктарын быраҕаллар өссө кыра. Ол пачкаларын быраҕаллар. Бөҕө бөҕөнөн быраҕааччылар айаннаан иһэн. Бу иэдээн буолбатах да. Хата билиҥҥи оҕолоруҥ оннук ботахтар. Кинилэргэ ити экология инньэни биэрэр буоланнар үрдэҕинэ ылыналлар. Ити ыһыллыы кэмигэр биһи оҕолорбут ити отуттарар Ол оҕолор улай. Хүлбэбиэ соту таастааны олор этинниктэр ити. Караты киирэ хуохтар. Онон билигин аны көрдөххүнэ көрдөхпүнэ ыччат оҕолорун эмиэ хахалыы иитэ сатыырын буолбут. Онон наһаа өппөппүт буола. Иһин өйдөөх омуктарбыт бээ. Эстиэхпит быстыахпыт суоҕа. Өлө-өлө тиллибит омуктар диэн биһи бу үтүөбүтэ Үппэтэх ким диир этилэ. Өксөкүлээх үчүгэй ыппыттаа. Өлбөт үөстээх омуктарбыт дьэ. Онно истиэхпит суоҕа. Мин оннук көрөбүн холобура. Үчүгэй буолуо барыта. Отойон уолуҥ ити ахтан аһардын дии. Ситиһиилэннэ диэн. Оннуттан спортка сыстаҕаһын бэйэҥ билбитиҥ дуу эбэтэр кыратыттан сыһыаран кэбиспитиҥ? Ийэтин ыраһынаатынан танцевальныйга дьыбыта. Ийэтин күүһүп буолуон баҕарар быһыылааҕа чэ мин наһаа аны хайаабат аны кымматын баалаабакка мунта сырыттаам дии. Спортивный бальный танцы сылдьыбыта. 11-гэр диэри дьарыктаммыта. Эмиэ чэ буолар буолбут күрэхтэһии бөҕөтө. Кыайыылааҕа Россия тиийэ абсолютный чемпион. Самбо оннук маннык ити. Чаччачча. Оннук сылдьан 11 сааһар кэлэн били Бөтөс сааһа кэлэригэр хаан быды уларыйыытыгар арай киһибит дьартаммаппын диэбистэ. Биһи буоллаҕына хаччыым буокуттахпыт дии. Барара кэлэр онтуйа монтуйа күн хаста да сыаналаах туох сыаналаах туох көрүҥ. Бэйэбит да дьиэде уоту куортамны олоробут онно ол үс-түөрт мөлүйүөн ытыы быһылаата киниэхэ. Онто кэлин санааппыт суох Онтон оҕо сааһыттан били дьарык буолла. Кини туохха үөрэннэҕэ дии, дисциплина. Онньугунан бу спордугар эмиэ көмөлөстөҕө дии ол дьарыга биир. Онтон тустуу биэрбиппит. Николай Романовичтаахха дьарыктаммыта 25-й школа Царкоҥ Степаннаахха. Балтараа сыл курдук дьарыктаммыта, онтон мин охсуһуохпун баарабын. Миин боксаҕа көһөрдүүт, көрдөстө көрдөс буолбута. Аны эмиэ туох баата оҕо сылдьан, сымнаҕас баата эмиэ. Пиккадлы кыыс курдук этэ. Төрдүс, бэһис класстан иһин чэһин туора дьартанан иһин баҕарар буолан барбыта. Онуоха дылы эмиэ той туохтаабат. Оскуола тиэмэ мин тээбэккэ олорооччу хамсаабакка даҕаны. Кыргыттар хаһан этиир анньаннар хомулхан иһин тоһуппута иһин. Ити төрдүс класска сылдьан хаһыстыыча. Онтон бэһистэн аҕалаан бэйэтэ чэ хайдах дьарыктаныан баҕар буолта дьарыктыыр им буолбутун кыралаан. Ол иһин син биир ити ол кикбоксиҥҥа барарыгар син биир базалаах аты буолар иччэ. Аһарарга үөрэнэр хайаан тэбэргэ охсорго кэм-кэм буола хайааччыбын дьарыктааччыбын. Онтуота да иһин көмөлөстөҕө дьонтон чочуйан биэрдэхтэрэ диэн баратах кулуубугар. Бүттэ арай икки сыл иһэр киһим киирэн бара турда. Финалист буолуор диэри. Бастаан Ото биирдэ хоттору тоһуоҕутой. Россия тиийбитэ, бастакы ыһыытыгар бастаабыт уолга оруолну түбэспитэ. Инньэ гынан хотторон, очконун хотторон туоран хаалар буолла. Олимпийская система. Иккистээн кырыммыппыт Россияҕа. Эмиэ оннук же буолбут. Эмиэ бастаабыт уолга түбэһэ хаалбыта. Жеребия нарын. Дьэ үһүс сырыытыгар ити баран финалга таххыбыта. Быйыл юношаларга өссө да киирсэр, онон быйыл бастыахтаахпын диэн ыһыаллаах уруктаах сылдьар эмиэ дьарык бөҕөтө буола сылдьар. Ити курдук. Ол аата бэйэтэ иһигэр баар эбит буолла. Аа, бэйэтэ иһигэр туора баар быһыылаах. Онтукатын Каратэннэн эмиэ быыһыга каратэннэн эмиэ дьарыктанаан 11 сааһыгар баҕанаатын эттэҕэ дии. Онто ол тусту туста сылдьан. Аа, дьарыктамаппын диэбитэ. Балтараа сынньаммыта. Онтон хайдах сылдьыаххыный диэн мин тустууга эттэҕим бэйэм күүспүнэн. Наһаа үлээбэт этэ буолла сылдьар этэ. Онто ол балтараа курдук дьарыктанан маан үчүгэй этэ, үчүгэй тустар этэ. Таах харгыахтаах этэ онон эмиэ. Тугу бикки хотторон сөбүлээбэт. Кини булаанан бастакы нүөмэр онно ким диэн нуучча уола баар диэн. Һуу, аатын кэбистим. Билин уйаһын улаапыт этэ. Нар бастыыр ол. Кини спарринг партнера буолар. Ол иһин хотторор бу уйун тоҕо дьартаммыт, онча сылы бу дьартаммыт уолга бу хаҥа киирэн баран. Ону кыһыйар буолла. Мин таах хотубуна кинини диир. Бэйэбит оонньоон туһуннахпытына били греплинан хабырҕалаан иһин таах болевойдаан кыайабын диир. Ону кыһыйар да кыһыйар. Хотторун да төһөбүлээбэт. Ол иһин охсуһа барабын диир буолу. Онтон сөбүлээн билин сылдьар. Хаһан хуох мин холобура бэйэм наһаа билээбиппин маннык эттэххэ. Тус бэйэтин кыанар буолла да буолуо диэн мунутун истибэттэр буолла бэйэбинэн да билэбин. Хаһан эмэ тохтуур эниэни эрэнэбин. Хэп буолумайа диэн. Сөп. Тохсуҥҥа оттон махтаныаххайыҥ. Бэйэҥ оттон эмиэ туспа көрүүлээх, бэйэҥ эмиэ итэҕэлгин илдьэ сылдьар эр бэрдэ эбиккин. Онон инникитин да оттон маны дьоҥҥо сырдыгы тарҕата сырыт диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон күндү көрөөччүлэргэ этэбит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.